wakire uya umoncho murigere Ogetembe TV ase ritukeriga ria Jumatatu yichitarikinye mutinyega ugatano na gatatu. Karibu sana ime ya Getembe erinde tunyara gusanga ase obwamo ari atukoriganirite ritukeriga kubwa muno emambiga ase umurobere obwetwani umurobere yokorwa urache ko bakuru bono gwikachinsa enye chale romambi nande ekirere rituko ria Jumatatu ane muno varia vonsi banchete amangana yechigosori ose bagotiotereria omopira bwenkoyo ekero bono orochengeti mweri ya Harambee Stars yanyarete kogokia abakenya bange rituko rigoro magigayo kwebwera ekero barenge kose ekero barenge kogosoria kose kwamirania neti mweri ya DR Congo korende ayo no chiko yanyora ase ensa AM buna arariganirwa sensemo ye chigosori twane chigosori inere wiza crown korende ase chingake chiga karibu sana tunyara gusanga ase amangana yekionga ari agendrete kurwa ase orobongo rwagusi nabo gukura chinse mo chonsi ose chinsi nyo chonsi chinse ya Kenya ngoro Matilda oyo ubo baigona cross studio kabrenere Mike Wills ekero turachiko baterana naye kabana into chinse mo cha Facebook Getembe TV nabo igo YouTube Getembe TV kabana into hoika ekero turachokora na nabo igo gukonyoria ekero erarage chinsa ibere ntochiko twara au sento chikurigiria amangana ya oburai wabasubati aiga aramuno aiga ase orogongo orwagusine kero turatware umugeni oyu turachi gusanganire ase ensemeyo korende ase bono ekionga na nekirongo chaka kora ase abamenyi bechinsemo cha Nyachenge egotoka ime Nyamache ebunge ya Bubasi county ya Kisii nigo bono obeso kiri nabatebuna nigo bare no bobo bonge magiga yengiti etamanyiri ose ekebengi ikyoro sana ekikyarorikanire kyaberege kolia kosikoita chisese asinchira ere eyobo tutukana nekiro bono batebire na obobo bwatirikigima bakuboria eserikali nyare wesonania na kubakonya ikiagera nigo chisese wika ikomena isano chanyare goitwa asenjera ebwikaine na boigo ere eyokogosereria kigimabuna umurikito Gilbert Kobi atwariganiretio robotioro bamenyi bense mu Nyagatare sublocation ya Nyachenge ime Nyamache Bubasi ni gobenyorira so muchano munene magega yekebengi getabanyekanetiye gochiyita na boigo gochitigera chingoma chinene chisese cyabo asa orogongorwo kuna tuli iganduli no bwobo bonene sana yakogerege munyuma no rugutara butuko ntuma etingana kiokororekana yakogero itire chiu chisese binyoroga iga esese gusine ya gatano ya itiro kendige gocha butuko kiacha kia itachisese kianywa manyinga kiari nenkoro bono twatwali do bwobo bonene kenyoreke tumanye tinga na abantu gegocha goita bono next no na abantu bobo ire kugenda mugondo gotore no nicha kekugera ndo kumanyase kemenyete abantu bari kugenda mugondo na mbutuko na umwana gutuma umwana butuko yabeiro bwoba abamenyi bense mejo nigo boigo bakweresera ugusaga no konya ko bagoko baro okuo kwa ireire umubaro bw'ekisese gwetani 15 cyanya ko bachi gusaganwa na boigo goitwa chingoro cyabo kurusigwa na boigo amani yabo kurusigwa kuri ase imbere yabo ryo kisese cyogotigwa kiraire ase chimpara na boigo chinsana ao batokonye sababu chisese go chikulie guchinene chioka nande chikulie gugoikeraga uchege kuba guchigoro bono bune yege ege taboire gaiga ekarie gwe bigotia neli nindirie rensaria lakini ege ogokuminarre enkoro no rensaria ege enteke giatorete iro bwoba bunanche ntukete chinchoke gasembo tukonkoli chinchoke ndakenyora onye kindense kyarenge njara tikendi eti igo nasa bire serikali gagimotokonye esese eri yaitumo inogaria osobia eri yanyorwe cha imetuoni eri yarenge mbaliri naranyerigirie mbolete obwoba gendongero giatokire gekoria chisese gegochibwata kiachirie bochinza chiabo tuko kiarusia amanyinga kianyu kiarusia ngoro kiari bono tobwatanga konye gegokorera chisese igona kikeranyore mwanya bantu ngebatige kinkera abanyora ngebatige kogera negento korage karatari de ya benadi asi yaruse tigwe karetu gacha kurie rugaiga igerire enyura amanyinga no yere nsaiga bone gendeke giatoira obwoba baki ndurgo torachai tuoboire nono gochikorigi chingo tokwanda rusano chikorigingo esengencho no kegutara bono nigo bamenyerete obwobo bonene ebiro batamanyetie kerengo kyubobe ekibengie kyo kego chikunyara kuba gekobeka nyuma ye ekibengie kyo goitwa goseko bwatwa bono twari gusaba gaki onye mode ne chinguru chokorigia egendeke mokenyore nturake manyana kia kororoka na esengencho nturakerora lakini egento toroche ne chisese buna chirire muna chikorusi kuchinkoro na manyinga anywewe
baki mwari wanja moche motorigerie genteke motokonye na turanyora obosibore ase eng'encho nabo torarara enchara totacheti kwang'eni asai totacheti gotenya obisa boborendi bw'eching'iri chiorosana yaani Kenya Wildlife Service nigo baenekirie buna ekebe ingekio nekiamwabo echui na nigo abaganirie abamenyi bense emeye koba maiso na bateba buna rituko lya Jumaine nari bagochunya ko bagocha korora gosemba geiteke bengekio gosego kebwata na okirania ase chinsemo chinsana chiabo ngori boterega tembe TV kurwa sensemo ya Nyachenge ime yabo basi akaunti ya Kisia Maritane nje Gilbert Kobi mwancho murigerera gutikana nayo egosori imanyikanite buna scrub gose egosori eyo konya abantu kumanya kurika amalieta ao nigo bono okuburia kwa rurwe enyare gokonya gose enyare gusirwa ase chiskuru ao anamuno aiga ase orogongoro gusi na ekiagera enyare gokonya aborokiwa kwemanya kurika gose chinjira cyo kurika amalieta ao aiga nigo arenge ukwano ase mubagani oyomo imeyo muchi obusongo rituko regoro Koro Nelson Monyoro igombo aka scrap kurwa scrap yokurwa ibeno scrap crab lero nigo twalenge gwaka ekemwe kwa national tournament yalenge ufanisi gaiga njeno yomo asa abantu bagwaka scrap kurusiga iga naende naranyoreche trophy aso gwako scrap nege mwengia niga gotosomige songo scrap ene taito montaso ame kiasi otatristionyale kuhyokulike gesongo naende tobe very keen as spellings scrap ya tokonyere twatalire Kenya sana to interactive n'abantu abangaini mono be country yeye yakugara ni intelligence yego tumeka bono twagokire sana seri tukulia lero twakire sana I wanna nanyore position yengi ya sana naende nigo tutaite twegeria abana scrap ye mpaka tonyire none school. I'm hoping, as I said, mcheza kwa ufutwa Harambee Stars will try and do something today. A lot of money is being wasted there, 600 million, which they are poor. They are playing today. Let's see whether they'll be able to do something. Let's support them. Otherwise, thank you very much. It's always a pleasure. This is a fantastic thing. By all standards. So, I don't know where the next tournament is, but trust me, we will be there. na kurwa ase serikali enene ni kubona umukonyi umurai wense umusike kindiki bono anyarire kuburia abarai barinde chimeme chabo nabo igo banyare kurigireria kigima chinkwana bakubwatuka ekero bari ase abakenya bonsi ayega nigo akoya kwana kurwa ase county ya Baringo ritukorigoro nekero atebiri amutuka wango iga nigo abarai abange barorekanire bakubwatuka amangana atari aya maskani. Watu wengi hawafikirii male mambo ile maneno wanatoa iko na umuhimu gani. Naongea alafu nafikiria baadaye, badala ya kufikiria kabla ya kuongea. So tumesoma somo kubwa, mimi binafsi nimesaidika, and I thank God I came today to AIC Kabaratonjo because this message, hii message ambayo tumehubiriwa is my message kama kiongozi. This is my message as a leader. I must be careful. Kwa sababu kuongea sana unaweza hata pigiwa makofi, lakini baadaye wakati watu wafikirie ulikuwa na Tinga kiechecho nigo bono omosike ekithore kindiki anyare kwene kiabuna na ere na chie kogenderera gusira ebyombe ao ime yense ya Kenya wetera ase umuroberio yo agenderete kora ase chinsemo ao manyakanete buna empowerment program gocha se aba onjoreri abakabake naboigo nonye nabasae naboigo kindiki nigatebirenga nonye aingane yabirige ko mochigwa se korwa ase abarai abange nigo bonera tari gochigotiga korende nagendera gusira ebyombe kiagera ekyo nakyo ekirenga keria serikali ebwate yokone kibuna yasirire abakenya bokonyora bwensi. Hii mambo ya empowerment, mimi naona watu wengine wanaongea huko nje kwa sababu hawajui maana ya kusimama na wanabiashara wadogo huko mashinani. Na wacha niseme hivi, hii mchango ambao tunatoa pesa kidogo kidogo sio pesa pekee. Kuna program ya serikali ambaye sasa tunaanza mwaka huu inaitwa Nyota.
ya kusaidia biashara ndogo ndogo haswa za vijana. Kila wodi tutatafuta biashara ndogo ndogo biashara 70, na kila biashara ya hizo 70 kwa kila wodi zipate shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao. Na ni biashara ndogo ndogo, biashara ya mama mboga, biashara ya kinyozi, biashara ya saloon, biashara ya mkokoteni, biashara ya bodaboda, kwa sababu sisi tunaamini ukiinua watu mashinani, hiyo ndio bottom up ya ukweli. Lakini tukingojea hiyo program ya nyota ya pesa ya serikali, iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu, na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock, tuwaongezee ile pesa mnafanya nayo biashara? Iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Mnataka tuendelee kuchangia vikundi? Hiyo ndio 2 term. Hiyo ndio 2 term. Nikisema harambee mnasema 2 term. Harambee. Harambee. Nakuru hoye. Nakuru hoye. Fire si fire. Noma si noma. Rais aendelee asiendelee? Tuendelee kusaidia rais kazi. Tuendelee kusukuma kazi. Kazi ya wananchi wa Kenya. Kazi ya wananchi wa Nakuru. Mwanjo murigire no nogere bwe bungene omuske Moses Masika Wetangula nigo bono anyari kuburia abarai na boigo abakenya komwa omorai wense muske William Ruto libagari abene anyare gukora magendero ayega hakoye kwana kurase kanise yemo ime county ya Kericho ritkore goro nigo atebire nigo bono siasa enyinge yabeireke koreta omuchando kuse yabeireke koreta eriogiri tabwenereti anu muno ekero serikali ya Kenya kwanza gekubatirana na egati ya barai kuro asikia mage ODM ekero ebwate ekirenga kyokonya abakenya. Rais wetu pia katika mikakati ya kuunganisha wa Kenya, mnakumbuka wakati ule tuliyumba, nilitakana kuwa hapa, inji ikaanza kushake. Tukaketi kama viongozi tukasema sisi tulibishana na huyu mzee Raila, lakini haikuwa uadui. Rais Ruto 2007 alikuwa ODM na Raila. Kweli rongo? Hata nyinyi mkamuita Arab Mibei. 2013 mimi nilikuwa na Raila katika CORD. 2017 nilikuwa na yeye katika NASA. 2022 mimi nikaonea mbali, nikasema hapana, hii serikali naona nikiungana na William tunaweza kushinda. Na kutoka kule kwetu sisi ndio tuliangushia William Ratili ya kura. Kama hatungeingia mambo ingekuwa vingine, kwa sababu walikuwa wamevamia watu wazito. Lakini sasa tumekuja pamoja. Na ase ebirebyo nigo omuske Wetangula anyarite korera buna omwana omumura aiga asensi ya Kenya obereka gutigwa magiga ana mono chinga kiechiga ekero abana abanyaruka gose abana abasubati babere bakoegwa libaga ase chinsemo chinyinge nekera goteba mwana omumura neri nabonete koligererirwa ase enchira ya bene ikiagera abange nigo barorekanire gochaka gusira. Mimi ni champion ya watoto wavulana, kwa sababu kila nikienda na nimeona kielelezo hapa kwako, watoto wazuri wamecheza hapa na washukuru sana, hata nimewapa shilingi 10,000 hapa. Ni wasichana peke yake. Wavulana wako wapi? Na kila kanisa nikienda, wasichana wanacheza wazuri, wamevalishwa vizuri, wanaimba vizuri. Unapata kama watoto 20, wasichana 18, vijana 2, wasichana wanaenda huko, kijana anaenda huko. Let's also pay attention to the boy child. We had a movement and it Mwancho muligirira nago ukora nekera wono tukurigirira oroboti ruchikanisa chege Adventista gose chikanisa cha ACDA ekera wono chikambi gose ebigutu fya chakire ase ama tukayaiga
anene muno ekero ebinge biachagete rituko oligoro ebyo birachukoira ewike ya mokose ase ewike yega yonsi aba bwatene bechikanisa echo barachikoba bagotarira chikanisa echo na bwego kosanga egati ya mangana mange ayo arengete ege Kristo nase chikambi icho mwaka uyu iga cyanya ko bachigotwara etimu gose ringana rinene great controversy ase twatara ase kanisa ya Mugonga twamunyora umupastor Evans Kembero Ngondi oyora amarandi ya sense meyo na akoreresera ububigwanya ko aboko barro kurwa samatemu wa saitani ujase umutima ko basinya sae kero tukuliria bonega amatuka yega tule state Kenyere abekorekana ko bere nkongu akieko gerokora umuikoro chengambuya tunyara ko to kuonera abantu amangana yega maya ngano nyetokora ebintu bire bikong economy esinyete marwire kisegi megomo ya kira chingaki nabanali goteya Kenya nga oyo bwie kurato obobwi oyo bwie katwanya mutumu asale neka twenda ase Yesu Kristo ano twanya utumuko lakini ebinde natunyakolera abarayi tokaleki mbago to mutumu umupastor onde Joyce Nyagaka nere naresera umuchakano bw'isegi enene gati ya saitani na nyasaye boronge after that Lucifer had been assigned ati niraba malaika once and he was honored ekenikiaye akorekana kwaye ibali ingikima unama nikape. That is the origin of the controversy. Abunoisiria chakiriti anatengua kwa wanyabantu umaji. Hakuna kitu iliyoletea shetani uchungu, hasira, jina siku kutoka kwa Biblia Swahili. Wivu ndamama, wamesema ni ndamama. Yaani wivu wa ajabu ulitokezea kwa umbaji wa mwanadamu. Ndama nyanga naye ogerepe odotungwa kwa muntu na kukua ogerepe shetani akawa na hiyo wivu ya kusema kwa nini sikuwekwa kwa hiyo komiti. Joyce Nyagaka na akana gutumikibwe ebinyasaye ebike nabo igo gutwara ibintu bire mamincha na nyasaye nabo igo gusasima kwaye. There are some women here today this morning. Mbagikirita bani this morning. Wana tabi uri kweka garanga wana toraria. Mkajaga ucha. Ese kambiaje kusibalikani. Lakini ngari na kanyasa. Na kukalipwa so manga nyasaye yabo tebanga rusi nyasaye evidently. God doesn't compete. Wivu ambao unasumbua ulimwengu, the origin of jealousy. Yaani mchanamanda kutoka kule huko waandikwana. That is the introduction part. I want to say that the great controversy is that man was created without the knowledge of Lucifer, who is now Satan. And that is why Migale shetani kutulia. Na tutafuta usiku na mchana. Chikambi cy'umwaka uyu iga nigo kiri na ekirenga kya great controversy yigucunywa rwage kwererwa na koleta abantu ange na nyasaye kurwa samatemu wa saitani weterano gumusingi bwo gusari kwaye kurwa igoro kuri Boterega Tembe TV kurwa sensemo ya Mugonga Mareta Nencho Gilbert Kobi Mbebono kigima omwali kito Gilbert Kobi asorbotioro rwa amangana ichi kambi kanisa yegi Adventista na asorbotioro mancho muligereria asinjira yabana no tokora ekionga chinsa 12 chabona mambikore nene kirongo kubolenga otobasogoske kyagera asekeke ntorigereria echi gazeti nabo yokorwa abo kegwika ensa AM tochikosa amangana yechikosori nabo igochinsa 2 tuchikorigereria amangana asiasa igogenda gusangana into ase chinsemo cha Facebook na bwo chinsemo cha YouTube kore nengo kubolia tobasogoska Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete
eshowroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa igakurigiriria amabati yiga ntubwate etime etembo abo bagokora emirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia cy'ugukwarigania na boigo cyotebereria kindi gyonsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati y'ichingenjo ao ayuare y'echikala ao na boigo ayuboiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare ayechigage emeronge tato asama mabati alia yechigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bagokwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire osibaliensemo ya pension boigo abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigo chi advance loans boigo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kelie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarire chiabis chiabo chire asumu chubusungu kahawa house daraja moja ase para ya kisi sotik sibakire simyase namba 0746-668-190 kuse ototarire website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga umosio wa Kenya pamoja sako. Sako ya wa Kenya pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigo kwa savings wonko bakira bia isoko chara wa Kenya pamoja sako kuna financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi wanaintu tora rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yeito na gusi yeito esa magenda wa Kenya pamoja you our concern. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nire buya nande biyemono
ase ntumbiye nigo egokoneria ebinto ase rigori rianse kegema ase tauni iga ya Bosongo koni bare ebinto ase nsemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa chi-TV tabletop cookers chi-microwave chi-dispenser chi-blender chi-radio chi-chararani chi-blow dry chi-socket chi-cable chi-bulb ne chi-bulb holder chi-heater ne binde ebinge phone accessories na chi-charger chi-USB cables earphones wireless ports ne chi-sime asensemo ya household nkoni bari chi-sane chi-thermos ebikombe ebirogo chi-basin ne binde ebinge asenseme ya cosmetics koni bari chi-body lotion chi-spray chi-air food make-up kits chi-sabuni ne binde ebinge koni bare chi-soda ne chi-juice asensemo ya hardware koni bari chi-power saw chi-generator chi-piano ne chi-amplifier chi-mixer public address systems chi-nyange chi-solar panel naboigo asensemeri ya stationary koni bari chi-geometrical set irangi jebikoroto chi-karam chi-calculator chi-rubber ne chi-toy semoyende nkoni bari tissue papers chi-serviette chi-diaper chi-sanitary towels ne chi-toothpaste karutari kwiba chi-toothbrush boigo nkoni bari chi-fridge agirira unyare kwigurira ebintu biga aserigori ryanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery usinige okoratira ebintu gurite asolsao wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Bosongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogo kairigori na mabori ande amange oratu sin number 0722 237187. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba kikuya mandege uzitosomya bamuraba kikuya mandege Karibu sana mwancho murigere nende ase turigere ayari ime yichi gazeti chiritikeriga ariare rekorembe okomanyanga aigando ase emitandao yitu ya kijamii unabona chinsemo cha Facebook Domi Kenya gotaba good morning Christopher Atandi agotaba koro chinsemo cha Burangi Kenyambi ne familia yae nere agoteba inwari ime yomorobere Barnabas gekonge kibasa agotaba good morning Matilda Kemi koro adoa Katari naboigo Omare James agote mwanafunzi James Omare na ezina korwa Amariva City tuko ndani mbio mwana sana jiri yake rubone agote korwa chinse mochiria cha Manama Bahrain Kingdom buya mono kegima igo kendra gusanga na nche ase omurobere korende negera tokumurikira chigazeti chiga ase chitage kai komiga na koraro tunyare ko bagire ensemo yechi gosori korende nekrangorigira buna bono egazeti ya The Standard engana ere enene kose ringana rire tokori ya rire ase chigazeti chonsi ngamone keminano ekyo giachan ekretimu ya Harambee Stars ekendete kumurikiro kigima una yachagete ase okwenyorera obobui anomono ase oko ye tineranse etimweri ya DR Congo eyo yabereke kumuke kombe kyo ase chintunda ibere kubwatane korende buna egazete iga ya The Standard ekoerera nebwate omugano ole tofauti iga ekoerera nga mothers gone cold nige gukwanira egatiyo boiti bori bwabere bogokorekana aiga sense ya Kenya korende ligo obotuki botarakorwa goika omwerio buried truths bononga obwaine bwabere bukorimera ase oboinaime egoteba they were fathers, daughters and lawmakers and whistleblowers
killed brutally, mourned publicly, then forgotten by a justice system built to forget. From Chris Msando to Mercy Keino, Jacob Juma, Agnes Wanjiru, to Agnes Wanjiru. Their deaths sparked outrage but no answers. Years later, no convictions, no closure. Ekwanira ikati ya Kenya bali babere bagusire makimabo ase enchera eyoboro gose ase ugoitwa enchera eyoboro okima nekira gotebonga chinka chiatigeire chikorera ase amatuka mangi abakenya abakarira gose abantu abangi bagesokera korera nabo igona kubore buna oboene bunyara gukorekana bagukonera buna bono ntubwate oyo kabere obo omunyakirogo obwekiombe keri kya obocharineti bibe kya IBC Chris Musando ntubwate Mercy Keino, ntubwate Jacob Juma na boigo Agnes Wanjiru abo negati yabali buna oboene bwechinka chabo butanya gotoka gwikira ritukiriga epage ya kane gazeti ne ya The Standard yerituko riarero korende ngokwanirire ekiombe ekya ogwakana mishara aiga asensi ya Kenya kirekorera na SRC blocks JSC push to expand costly judges retirement benefits ekiombe kya Salaries and Remuneration Commission aiga since ya Kenya gosigia kurigiria eba engeri ya Kenya usaba kuri mirimo nigo bono kyanyarire gutanga gose kyanyarire gututerare okuburia kwa ikiombe gya Judicial Service Commission JSC ekyo kyanyare tukubure buna bari abana chibi na bonsi banyare ko bakogenda retire banyare konyora retirement benefits gose chibesa chiria ultimate pension torachiroke gose chibesa chiri chyobo tu ane muno kiro obachire retire ngabono nigo SRC yanyare gutuguterare ngikyagera kiro tukurigireria Judicial Service Commission nigekorokana eganetie chibesa chire chekerengo kigoro muno ekiro ekyombe kiga kyanyarire gukana naboigo ntubwate eriroba bosense meri ya subukia ekero ndoche omugano norega okorera buna over 20 families face eviction from Subukia land chinka ange 20 nchinye bono nigo chirachi kunganya gwakoro ase ase ndemerogete ime ya Subukia gotoke county ya Nakuru naboigo ntubwate judiciary wants more engagement on climate change bono nego ikiombe kere ikia judiciary gose igikegambero bono enseme yeganetie abantu abange naboigo abakenya abange banyare gusonania so gukwanira mungana yogonchoreria kwerire page ya gatatu how politicians hijack the Chan moment locking out a genuine funds Naselit ko negoro egeti keri gya Kasarani niko bono yarorekanete bona abana siasa bange no banyare to gochoregeti bakanyara gusikira isiko abakenya abange abasama mashabiki abange ari aberega korokana ko baka gutiotereria enkoyo ase amatuka amange na oigo page ya kane mothers gone cold ino mugano twarigereria gati iyo boiti buri botaraba bo korero butukiwe komwero Kuppet shifts a tone, asks parents to share the burden of school fees bono watani hosi abarimu bare inse yekiombe ekya Kuppet anomuno abarimu bare ase chiskuru abarimu chiskuru chechi secondary nego bono banyare kubore gusegwetera somoriki abo omonene omanyakante buna kelo misori bono banyare kubore abaibori babwatisiye serikali ase uwakana school fees gobono abaibori ndochenga njirendete yo nere yo nga Kuppet boss akelo misori says education isn't cheap and the taxpayers alone can't sustain it ngabono ibango ya Kenya yo kate konyara gwakana school fees ya borokiwa onsi aiga ase ense ya Kenya igonero bia abeburi banyara goso ya moko ase eme ukomugano iyo nyora ase page ya gatano narimo ase gazeti ya The Standard na boigo private hospitals protest maternity bed cuts na Rufa says a reclassification of facilities as a disrupted key maternal health services. Health facilities demand restoration of lost maternity care capacity
across the country nigondo chenga bono bitanda ana mono ebyo kurigereria gose byo ko shugulikera gose kwana na huduma gochiase bari abasubati bebwaterane tichinga kicho kogongia bono nigo byanyarego kya ngikyagera enjira serikali yanyara gukora oko chenja gosoko gukora obonjorere ase chinyagitari au ana mono chiri chitari che serikali chinyagitari cyabanyene nigo ekorokana nga chinyagitari echibono nigo chianyare konyora oboremero kyagera bono nonye ugwakanero ebitanda nigo kwabeire ogokongo ekyagera chinyagitari nchiroro cha chenchi gokorwa level 3 gocha che level 2 gose chinyagitari nchira bono chitanyare gwanjira abaroire gosoaroro konyora obokoreri gete kyagera serikali tiri kubatuka chibesa hiyale tiri muchando kyagera ebitanda gose obokoreri bono obwa keire nabo igo nebwate umusubati oyo mo gaiga ukwana umanyakana tubuna Miriam Njeri oyo okukwanira etaro ya ego cha senseri ya India ekero ase okokora mangana hospitality gusamangana ega yoboereria ase chi hoteli ekero bona nyalete ko egwa eira yokogenda gukora emeremo nabo igo asenseri ya India lakini bona kera agenda ro kanyara onyari kunererwa agotebanga I was lowered in agotebanga survivor shares a story of Indian sex slavery ring agotebanga nigo abange gosenga tarire bweka abakenya bange babere bakungaino ase enchira abuneyo bakogenda chinsi chesko koireranga andake ebinto ombibebia korende banyora niko bakogenda kunererwa inside Ruto's plot to split opposition and retain power in 2027 nga enchira omurai bwinse aligetie watana na ensemeli kwa mreria serikali elindanyare kuira chinguru kosanyare kuira na visi ase omwaka 2027 mugano yinyara ase page ya kianda ase egazeti ega ya The Standard. Senators push for tough tobacco laws to regulate e-cigarettes use. Abaseneta nigo bono banyare kubolia bana machiko amatindi anyare kubekwa ani mono ase obo rosi gose okugendera kwoko baro kwetumbato aiga asense ya Kenya koranekera obagoteba nigo abantu abange bagenderete gutumeka Osumo barobwa bakenya bagutumaka esigara nigore igoro muno eyo bono ekoreta obo bogoseko gosereria amagemabo mancho murigereria ayo negatia yare ase gazeti ya The Standard na nekirongo rigereria sobango mono gazeti ya Daily Nation nigo ekukwanira ndaki omo yote nenete abanyanyimbo Douglas Kanja atatakitiko kubwatuka engana ya mishahara ya abanyanyimbo aiga asensi ya Kenya. Why Kanja won't give up a 60 billion payroll roll. Police chiefs and the commission have had a frosty relationship on the salary matter. Bono abaiga bari ase abateneneri ibikyumbike ky'abanyanyimbo nabo igo omo inspector general nigo bono batagete ose bagendete kurwanira engane yiga yo gutenera emishahara y'abanyanyimbo asensi ya Kenya. Harambee Stars kick off a chan with historic win ase keminane kiga kia African Nations Championship nigo bono timu ya Harambee Stars moncho mugira wiza nachi ko kwanirengane yu ase oboime mono korende ase every viga nabo igo kwanira mungana culture music on show in schools nabo igo kwanira ebinto mungana ndi amange ayobwateranete matera ase chiskuru na boigo gati ya namanga na boko yonyora ase chigazeti chiga cherituko riarero na gazeti ya Daily ya Taifa Leo neregota mrengo mpya wazaliwa ona nandokoroka etimu ya nyare gosoka ase amangana age siasa ntubwate omo bunge Osabot Caleb Amisi na boigo ntubwate omo yoromorike mone wiki ya ODM na ndo senator Edwin Sifuna na boigo ntubwate Gathoni wa Mushomba ekira barorekane nande bachakire koba bakorokia ukubwatana okungo ase serikali nabo igo nyufa ndani ya upinzani za jitokeza
ntubwate ekero yarorekane muna ekiombe ikiama keri kia DAP Kenya na boigo ikiama kia Jubilee bachakire gutwara kusimba bwatu kungusana nogo keigo na mwandani wa Ruto Amruka aunga Kalonzo ntubwate James Mbaluka oyo renge oyo ime mono kigima opo morai bwense muske William Ruto ase omwaka 2022 niko obono anyare konchoka na boigo gosoa ase kiama kiriko siku mugwatesia omuraibo kemba kewoipo muske Kalonzo muske kwa mwancho murigire kiagrando cha wizano hareiga yaraliganete kigma na mangana yechigo sori tingo chigwetani gabu ikagera litikolia rero nigo tobwate amangi ayo turachikogania osanga naye kurinde ase ebono nigo turachigosa ase omurobere obwetwane echigo sori ase egekesana kirondoche wiza na vale no mugoko kigima timetinga ki agotoka iga anko nigari ngaso mucho Nairobi kuri naso bono ende otigara ime yomorobere iga wetwani yagetembe Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege